Formandu jornalizmu báziku iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post Dili, na'in 15 termina ona formasaun sesta-feira semana ne'e. Husi formandu na'in 15 ne'ebé kompostu husi feto na'in 10 no mane na'in lima, iha de'it na'in 11 mak konsege konklui formasaun jornalizmu báziku. Entretantu, na'in ida la konsege remata kursu. Atribuisaun sertifikadu ba formandu sira realiza iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Bebora, Dili, sesta-feira loron 2, fulan Setembru tinan 2022. Diretór Ezekutivu Timor Post Jacob Ximenes hato'o parabéns ba formandu sira partisipa ativu formasaun durante fulan haat. Nune'e nakloke ona oportunidade ba formandu sira atu hili servisu iha área jornalizmu, tuir koñesimentu no abilidade jornalístika durante formasaun. Em nome de Timor Post, diretór Timor Post, ha'u hato'o parabéns ba alin sira. I tanba imi bele eskolla sentru ida-ne'e sai imi-nia baze, hahú imi-nia karreira, imi-nia servisu ba jornalístiku. Ha'u-nia jornalístiku ne'e nu'udar meius komunikasaun ke formál. Ida formál, ne'ebé ke imi bele uza ba média sira ne'ebé de'it, imi bele ba servisu. Imi bele haknaar an ba iha média, por ezemplu, média televizaun, média online, média imprime. Ne'e imi-nia servisu hahú, tanba imi eskolla ona Timor Post nu'udar imi-nia bele koñese oinsá jornalista nia servisu. Diretór Ezekutivu Jacob Ximenes mós loke oportunidade ba formandu sira atu nafatin kontinua hakbiit servisu jornalizmu iha Grupu Média Timor Post. Ha'u hanoin Timor Post sei nakloke nafatin ba estájiu iha ne'e, ne'e liuliu xefe redasaun mak ne'e, rekursu umanu mak ne'e, depois xefe TV Timor Post mak ne'ebá, sekretáriu redasaun iha ne'e hotu. Ha'u hanoin ba estájiu bele mós posibilidade iha ema laran, ha'u hanoin la iha problema. Importante maka sira haree espasu ne'ebé iha, ita bele preenxe, ne'e ka? Entretantu, responsavel Sentru Formasaun Jornalizmu, Santina da Costa Araújo hateten, formandu sira-ne'e mai husi turma 70. Ha'u hanoin alin sira buat barak ke sira aprende durante fulan haat nia laran, rezultadu sira-nian ha'u bele dehan, publika lubuk ida iha Jornál Diáriu Timor Post, iha mós online Timor Post, durante prátika fulan rua, ha'u-nia hanoin, bele haree mós rezultadu sira-nian iha live streaming Timor Post nian mak iha. Maske iha etapa ida-ne'e, sira ema uitoan, maibé sira-nia kriatividade no esforsu an, iha ida esforsu an maka'as, maibé iha ida rua mak sente katak presiza tan tenke adapta. Maibé hanesan ohin Charles reprezenta formadór ida hatete, formandu ida hatete katak, se sira remata tiha, ha'u mós hakarak husu ba xefe redasaun ou diretór, se bele fó nafatin oportunidade ba sira, para sira bele aprende nafatin iha ne'e. Nia dehan, husi durasaun fulan haat ne'e, fulan ida ba matéria báziku, fulan ida ba prátika jornalístika internál no fulan ida ba estájiu. Reportajen Epifania de Carvalho, Aguida de Jesus, Televizaun Timor Post.